You Fru Ndi, you don take am now say na some personal thing. You must come for Bamenda. You go come hold that meeting. So me, the message go for Fru Ndi. If our soldier dem no fit catch you, any man wey go come for that meeting, we go catch dem. You don hear? So no man no go come for that meeting. Because as I dey send the message, wuna listen for me very well. If you dey stay for Bamenda and you are part of the Njangi 82, wey John Fru Ndi e dey call am, if you go for that Njangi for go attend am, wey I don give this order, say that Njangi be banned with the presence of Fru Ndi. Any man wey go go attend that Njangi, when you finish attend that Njangi, no come back for quarter. Follow Fru Ndi go for Yaoundé. Because your place no dey for inside Bamenda. My country people dem, wuna don listen to Capo Daniel, e dey give a warning to Ni John Fru Ndi. E dey tell this elderly statesman say if e get kanas, make e step yi foot inside Bamenda, Ni John Fru Ndi yi own homeland. Oh, oh. For wuna wey wuna no understand, for we Graffi people dem, especially I dey talk about Moghamo people dem, Bameta, okay, Momo, Mezam people. That title say Ni, e be well earned and deserved by Ni John Fru Ndi. But you get this shit no wipe lass for Hong Kong. E dey just call yi John Fru Ndi, John Fru Ndi. E no even get the simple courtesy for address yi, for give yi a title wey e be well deserving for wear that title, say Ni John Fru Ndi. But anyways, besides that, I no like for comment about the political maneuvers inside Cameroon because no be my business. I no get no political interest or political leaning inside Cameroon. But today, because this particular, you know, outing or the comment wey I want for make am, e get to do with the SDF as a political party. I want make wuna take a look at this video wey I dey play am on the side. Today na number 24 day for March 2023, and e be be na the 38th anniversary of the CPDM political party. This video wey wuna dey see am na from Bamenda. This video, wuna see people dem no wear mask. So, Ni John Fru Ndi, e dey organize a simple meeting, private meeting for Bamenda. These Amba terrorists, dem dey target yi for organizing a private meeting. But the CPDM political party, dem dey celebrate 38th anniversary inside Bamenda. Dem dey dance, drink, do all thing. Amba terrorists, dem no threaten dem. Make wuna understand that before we continue. John Fru Ndi, no come for Bamenda. I dey tell you this one like Bamenda pikin. No come for Bamenda. Njangi 82, e don be banned for the presence of Fru Ndi. Any man wey e go go for that Njangi, we go come for you. We go catch you. You go lele. I hope say e clear. Wuna feel say we dey joke. Wuna go enter the Njangi, Fru Ndi, come for Bamenda. Come with military convoy. And then people dem wey dem talk say dem wan see am, make dem go. You go anyhow, whatever you see am, you take am. You see am anyhow, you take am. We go see man pass man. We go see who get kanas. Come for Bamenda now. Come. Come hold the meeting. Fine. And make people dem wey dem wan go for the meeting, make dem go there. I dey tell wuna, if Fru Ndi come for Bamenda, call meeting, make no man e no go there. Any man wey e go go there, I go make personal note. I remember at the peak of Ambazonia terrorism for 2018, when wey the Cameroon military e be offer protection for Ni John Fru Ndi, for yi for be safe around Bamenda, Ni John Fru Ndi be decline. Because at that time, e be still understand say these pikin dem wey dey dey for bush, as dem dey call am, na our brothers. Sorry say I dey laugh. It's very serious and grave. But these same terrorists, dem don kidnap Ni John Fru Ndi twice. Twice. Dem don kidnap yi. After that, Ni John Fru Ndi e finally accept the Cameroon military protection. Now, before 2019, when Ni John Fru Ndi e be decline military protection, e be understand say the wave of resentment and revolution and all of that thing wey be dey happen, the dissidents and the radicals and all of those things dem, e be believe, rightfully so, say their target e be na CPDM, their target e be na Cameroon government. Little did he know say terrorists, dem no get no friend and dem no get no secrets. So Ni John Fru Ndi no be ever, ever see himself as a target until it happened. Twice, dem come kidnap yi for yi own house, dem drag yi like pig. Yi sef sef describe am say they dragged him like a pig. Amba terrorists, they did that to him. Then Ni John Fru Ndi now understand say the so-called brothers in the bush are the real enemy and the Cameroon military is the friend. So now Ni John Fru Ndi, e understand say yi friend e dey na the Francophones, and yi true enemy, the people dem wey dem come for come kill yi for yi house, dem drag yi for ground like potopoto, na the same people dem wey e don fight all yi political life for dem. The small political freedoms wey dem get am today, you know, multipartyism and all of those things dem, due to the efforts of Ni John Fru Ndi. But one of the reasons why these terrorists dem feel betrayed na because at the onset, the genesis, the beginning of multipartyism for Cameroon in the 90s, dem be believe say dem be dey form Ni John Fru Ndi party, SDF, as a stepping stone towards achieving their goal of separation. So now when dem finally become so frustrated and dem pick up chaka from cry die guns, dem be expect say Ni John Fru Ndi e go lead their secessionist agenda, or at least dem go fit marshal, even if dem no cajole yi, dem go fit force yi by the barrel of the gun for support secessionism inside Cameroon. When that did not happen, dem carry chaka from cry die gun come meet up yi for house, for try for force yi at gunpoint. It still didn't work. And these are still the same systematic attempts on yi life, on yi reputation, on yi political party, for try for force yi by any means necessary for support separation or their terrorist agenda inside Cameroon. It will not work. So dem claim say dem control the territory, but CPDM, e dey celebrate 40th anniversary for President Paul Biya, e dey celebrate 38th anniversary for CPDM party, e dey celebrate Women's Day, e dey celebrate all of these things dem. All of these things wey I name am so na just in the past 4 or 5 months, and they cannot do anything, not even to disturb. They cannot disturb it. But dem dey waka claim say dem control the territory. But if na SDF wan do something, na for dey their power dey, because Anglophone man, yi power na for destroy the other Anglophone person. So the Amba terrorists, dem be dey jubilate say dem don destroy SDF as a political party. The senatorial election wey pass on the 12th of March, 12 days ago, the CPDM as a political party, e win all the 70 seats wey dem be allocated throughout the whole country. Yes, the SDF, e get yi base, yi stronghold, e dey na inside the Northwest region and Southwest region. But the Ambazonia terrorists, wey na Anglophones, dem be proud today for say dem don destroy the foundation of the SDF as a political party inside Cameroon. Now, if you wind back to 2016, at the onset of the political agitation in the Northwest region, when the lawyers and teachers dem be strike and all of these things dem. Obviously, me, I no be be involved and I couldn't care less at that time wetin be dey happen for Cameroon. It was not my business. But going back in history, because e no long, na only 2016, na only 5 or 6 years after, you be get the radicals within the SDF political party wey dem be dey fan the flames of this radicalization and of this dissent and rebellion and revolution. It failed us. Fru Ndi refused to talk. Fru Ndi was in California. I was there. He came to the house where I was. I walked out and they did not greet him, and I'm not greeting him tomorrow. He came up station, whatever he came from, he refused to talk, except that I'm lying. It's the truth. He refused to talk to you. He refused to talk to us. I heard you say Huroo J. There is no more Huroo J. We have to create the symbols of our own struggle. Tum, tum, tum. You answer tum. Wuna know very well, people dem like Honorable Joseph Mba Ndam from Momo, Batibo, and Honorable Joseph Wirba from Bui. E be call himself Nso Warrior. Dem be go out there, dem made flamboyant speeches and outings and declarations all throughout the whole of the Northwest, from Mezam to Momo to Bui, Ngoketunjia. All of these outings, dem be help for radicalize a lot of Anglophone youth, dem send am for bush. Me, personally, I believe say at that time, dem no be know wetin wey dem be dey do, because dem be do wetin wey I call am say political miscalculation. At that time, for 2016, 17, 18, the Anglophone agitation, e be disguise itself as being anti-President Paul Biya. Dem be disguise themselves as being people dem wey dey fight for the Anglophones. Na one of the reasons that wey a lot of people, dem be sucked in, dem be deceived for follow this nonsense. Dem say, wuna move wuna pikin dem for school, wuna go move am. Dem say, make wuna send wuna pikin dem for bush, make dem go carry gun. Some people dey pay money for their pikin dem for become terrorists. At that time, the Anglophone population were ignorant, but not innocent. Now, people dem like Honorable Joseph Wirba and Joseph Mba Ndam, as I don already explain am, na some of the radicals within the SDF political party, wey the political party itself could not bound them, and dem go outside the doctrine of the political party. And even the political party, to a greater extent, dem be believe say e dey so this wave of rebellion from the Anglophone zone and, you know, this wave of anti-government sentiments, e go be beneficial to the SDF as a political party. Many of them supported it without understanding or making the political calculation, or at least the political calculation wey dem be make am, e don backfire. Now, make you look at 2026 today. Did I say 2026? I mean 2023, wey we dey for dey today. Look at where the SDF as a political party is. It is as a direct result of miscalculations from 2016, 2017. To a greater extent, by 2018, I remember vividly when the SDF as a political party with a document, a communique signed by the party chairman, Ni John Fru Ndi, dem be write, you know, a declaration to the effect of, and I'm paraphrasing, say President Paul Biya declare war or something like that. And they know very well that is not true. But because of that political miscalculation, thinking that if you continue for be passive, or you continue for dey try for, you know, talk as though you dey support the revolutionaries or the radicals, then maybe you go get political windfall in the end. E backfire. Now, I no dey talk say the SDF as a political party, e be supposed to come out for 2017, 16 and dey denounce the rebels, denounce the separatists or whatever. That is their business, whatever they chose to do. All wey me I dey do na, I dey analyze wetin wey dem do and wusai wey dem find themselves. Now, for 2023, wuna dey hear say dey so, the party chairman, dem don sack 30-something big wigs within the political structure for SDF, wey na some of the people dem wey dey make the party itself stand. So, and all of those people dem na the radicals wey dem don see am say, so dem dey corrode the image of the party as a political institution inside Cameroon. Na why that wey dem be take that drastic measure, sort of like for cut away your left arm in order for save the whole body. Na the tough decision that wey the SDF as a political party, e be get to do, e be forced for do. Now, wuna go ask me say, wusai the Joseph Wirba wey dem be comot dey make those declarations for 2016, 17, 18, and dey run their mop at that time, radicalize pikin dem send am for bush? Wusai e dey today? E dey in exile for London. And if I'm a betting man, I go bet say yi position, e don be taken over by CPDM. Now, Honorable Joseph Mba Ndam for Momo, last parliamentary election, e pay money for the Amba terrorists dem. Dey beg dem say make dem no attack yi. This guy wey be call himself Commando, King Commando for Momo, dem collect the money and then the day wey dem dey go for go campaign, dem attack their convoy. E miss die. And in the end, guess what? That seat wey be controlled by the SDF, Honorable Joseph Mba Ndam, today e be controlled by the CPDM. For January 2022, last year, Senator Kemende Henry, e be killed inside Bamenda by the same Ambazonia terrorists. Now, the senatorial election don take place 12 days ago, and every single elected senator for Cameroon, e be na CPDM. That is the fact. So, just this February wey pass so, last month, on the 5th of February 2023, the SDF parliamentarian from Boyo, Honorable Honorine, e be kidnapped by Ambazonia terrorists. Dem demand for 36 million francs in ransom. Dem bankrupt the poor lady. The funniest thing na say e go be thankful say e comot out of that situation with yi life. So, wuna go see am say systematically over the period of 5 to 6 years, the Ambazonia terrorists, wey na Anglophones, dem don systematically destroy the foundation of the SDF political party. And then for 2023, the same Amba terrorists, dem dey laugh at the SDF. And then e don reach a level wey common meeting wey Ni John Fru Ndi dey organize am for Bamenda, the same Amba terrorists, dem dey threaten yi life and then threaten the lives of any person wey e attend that party or that meeting. Meanwhile wey President Paul Biya celebrate 40 years as head of state of Cameroon for November 2022, not even an attempt was made by the Amba terrorists for disrupt the occasion. Today, 24th of March 2023, wuna see these pictures from Southwest, this one na from Kumba, Meme, to the video wey na from Bamenda, the CPDM, e dey celebrate 38 year anniversary publicly. Dem dey wear the President Paul Biya wrapper and everything, uniforms. Dem dey dance, celebrate, live their normal life. Not even an attempt for disrupt their activities. But dem focus their attention na for destroy Anglophones. So, wuna see how some political miscalculations, dem don backfire and dem lead to the destruction of SDF as a political party in the Anglophone zone. Na the same similar political miscalculations dem this wey Anglophones dem be make am for 1966, when wey John Ngu Foncha, Endeley Muna, and the rest of the political class in the Anglophone zone, West Cameroon, in 1966, dem be decide for dissolve all their political parties, for join President Ahmadou Ahidjo for create one party system inside Cameroon. No man no be force dem. No man no be put gun for their head. And a few years later, the same Anglophone political elites, dem make another grave political miscalculation by dissolving the federal system. Na the same wahala this wey today the Anglophones dey cry about federation. But na who dissolve am? Na Anglophones. Anglophones dem be get the power in the Federal Assembly for stop any legislation, any legislation, for stop am make e no pass. But dem no use their power. Dem willingly, voluntarily gave away the veto power wey dem be own am in the Federal Assembly. And then, a few decades later, the same Anglophones dey start cry. Just like how the SDF parliamentarians and the SDF, what do you call them, radicals, dey go ahead for radicalize Anglophone youth, exacerbate the situation, and then demself sef now dey comot run. Today, Honorable Joseph Wirba, e dey in exile, and then Honorable Joseph Mba Andam, e don die. And e lose yi parliamentary seat to CPDM. If you go now, all throughout Momo, Mezam, wey be na the bedrock of the SDF as a political party, na CPDM dey control am. In the beginning, dem be talk as if dem be anti-CPDM. Na why that wey wuna see am even for this parliamentary election, I mean, senatorial election wey happen 12 days ago, the SDF, e comot and make a publication, a complaint say e dey so, the Ambazonian terrorists in the bush, of course, dem no go ever call am terrorists, but dem say the separatists, dem dey work with the CPDM. Na the accusation that, because when wey dem wan go out for campaign, for try for lobby also for votes, for get their own candidate elected, the Amba terrorists, dem attack their convoy, dem stop dem, dem block the Mbengwi road. But while wey CPDM e come pass yi, dem no attack the convoy. So that is the accusation. So you see am say in the beginning, dem be talk about anti-CPDM this, dem catch a few CPDM militants and dem kill am in Anglophone zone. Dem destroy property and all of those things dem. At that time, some SDF militants and politicians, dem be see am say na a wave, na a good something wey e go yield political power or political supremacy to the SDF. Dem no be know say in the long run, e destroy the SDF from the foundation, from the roots. So this is where we are today. I don give wuna, call wuna names, dates, how the SDF political party don be systematically eroded, destroyed, their senators killed, their parliamentarians kidnapped, and then the ones dem wey dem be radicalize the pikin dem, dem lose their seats, dem run out of the country, and now CPDM get a very strong hold in the Anglophone zone. And the Amba terrorists, dem don forget dem about CPDM anymore. Now dem dey target na the SDF politicians dem. One of the reasons na because dem feel betrayed. Dem feel like say SDF be dey with dem in the beginning, but later on, dem see am because even the Joseph Wirba dem and Mba Andam dem wey dem be dey talk and make all those pronouncements and publications in 2017, 2016 and 2018, they themselves knew that Cameroon can never be divided, legally or otherwise, whether in the court or otherwise, or militarily, armed conflict, it can never be divided. They knew it, but they would never go out publicly and say it, because at that time, to rile up a population that was misinformed, angry, and excited, and frustrated. At that time, that was energy that could be channeled politically to gain the upper hand and supremacy in the Northwest and to get rid of CPDM out of the Northwest. E fail. E no just fail, but e backfire. It's unfortunate. So I don't even know where the SDF as a political party goes from here. But this is the reality in the Anglophone zone today. Na Anglophones dem dey destroy Anglophone political institutions, and dem be proud of it. Now wey CPDM don win every single seat in the Senate, Anglophone terrorists calling themselves Ambazonians, dem dey celebrate. Dem call that one a victory for them. E don come to a point where when Anglophones dey cause havoc inside their own communities, dem kill Anglophones, then dem go go out for social media for go celebrate say the place is insecure. Dem dey celebrate insecurity. Dem dey celebrate say Our people are suffering. That is a cause for celebration in the Anglophone community now. And then e go give leverage to the talking heads on social media, YouTube, you know, Facebook, maybe TV and radio, for go dey talk about, "Look, look, look, there is instability, there is insecurity in the Anglophone zone, so Paul Biya should do something." Then the simple question wey you get to ask dem na say, who is causing the instability or the insecurity? Who? Dem go go talk about how our people are dying, our people are dying. Ask them, who is killing your people? They will not answer, because the answer is simple. Anglophones killing Anglophones, so as to complain about President Paul Biya and CPDM. It's unfortunate.